Let's learn vegetables name. Potato. P-O-T-A-T-O. Potato. Onion. O-N-I-O-N. Onion. Tomato. T-O-M-A-T-O. Tomato. Brinjal or eggplant. B-R-I-N-G-A-L. Brinjal. Okra or ladyfinger. O-K-R-A. Okra. Bottle gourd. B-O-T-T-L-E. G-O-U-R-D. Bottle gourd. Radish. R-A-D-D-I-S-H. Radish. Pumpkin. P-U-M-P-K-I-N. Pumpkin. Bitter gourd. B-I-T-T-E-R. G-O-U-R-D. Bitter gourd. French beans. F-R-E-N-C-H-B-E-A-N-S. French beans. Garlic. G-A-R-L-I-C. Garlic. Ginger. G-I-N-G-E-R. Ginger. Carrot. C-A-R-R-O-T. Carrot. Cucumber. C-U-C-U-M-B-E-R. Cucumber. Bell pepper. B-E-L-L. P-E-P-P-E-R. Bell pepper. Chili. C-H-I-L-L-I. Chili. Cabbage. C-A-B-B-A-G-E. Cabbage. Spinach. S-P-I-N-A-C-H. Spinach. Cauliflower. C-A-U-L-I-F-L-O-W-E-R. Cauliflower.